Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله وكفى. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا المصطفى وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين، أما بعد. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ri lalenna agama Islammi, dalam agama Islam, kita diwajibkan untuk senantiasa ipagatti-gattiriwi aga engkae ijama. Naiyakia dalam rumus bahasa Arab, dalam salah satu werekkadanna atau Ara'i, purana puada makkedai, "Fit ta'anni salamah, wa fil ajali nadamah." Di dalam kepelan-pelanan, santai, slow, as-salamah, engka asalamakeng, terdapat keselamatan, wa fil ajali nadamah, na iyatu asalamakengnge engka iko ritu tiwi lao ri barakkae, wa fil ajali nadamah, na iya tau magatti-gattie, mapperi-peri, an-nadamah, mabiasa lolongengngi riasengnge sukkara yaregga acilakangeng. Naiyakia sianrei werekkadanna ogi torioloi makkedai, matei tau massola-solai, matei tau mapatoe, matepi dua tellu tau massola-solai. Bettuanna ada, mate mua iyatu tau matennangnge, mate mua iyatu tau sabbara'e, tau khusyu'e, istiqomae, matepi dua tellue tau massola-solae, matepi megapa tau mate iya tau engkae simata tergesa-gesai, magatti-gattie, mapperi-peri. Na iya kerenna agama sellengnge, engka lima passaleng wajib yarega nasseriki untuk ripagatti-gattiri. Kita diperintahkan untuk senantiasa mempercepat prosesnya. Yang pertama, to matewe narekko engkai sedding selletta mate, engkai koritu nasuroki agamata untuk ipapperi-periwi, selesaikangngi masalah, yarega ilemme'i. De' namakessing narekko ipabbenni, duampenni, tellumpenni, bahkan lettu siminggu, iyaro loko to mate. Nasengngi to maccata makkeda aga tujuanna ipapperi-peri iya loko to mate untu ilemme, nasaba narekko madeceng pale matena, makessingngi ajokkangenna, weddingngi madeceng toi, magatti toi narasaka riasengnge pappinyamengnge. Naiyamma sebalikna, narekko pale majai ajokkangenna, to majai lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, majeppuna wedding masigga tabbuka gobatta idi to tuoi. Nasaba kewajibatta tu murusi itu to mate. Yang kedua, perlu ipapperi-peri iyanaritu kallolo yarega anak dara iye papurna botting. Nah, perlu tu peri-peri. Mabiasa narekko nagaga fever, masekepi nadono, narekko makkunrai na naweddinni pabbotting na depa ipabbottingi, dua telluni lettuki wijatta na depa ipabbottingi, mabiasa ladde tu napabbotting alena anak-anake. Oleh karena itu, wajib iyarega naseriki ipapperi-peri toi. Yang ketiga, inrengnge. Narekko engkaki pura engka inretta, dan sekarang kita memiliki uang untuk membayar hutang itu, maka naseriki ipapperi-peri maja imasiga. Nasaba aja kamma napolisi iblisi, nagodai hawa nafsue, nakalaki nafsutta, ibalanca silie, pura sipakkamajae, desi najaji aja inrengnge. Kemudian yang keempat, perlu ipapperi-peri to selesaikan iyanaritu musafir engkae leppang ri bolata. Ucona ada misalna umpamana ritu tudang-tudangki na engka tamu, engka tamutta di bola atau leppang, ipappari-pari toi. Nasaba magai aja kammana iyaro matti nasabari nalollu luntur iyaro barakkae. Nasaba mega to tu je tau ele wattu ronga. Seddi tamu leppang naruntu'i punna bola sekke, kiri gellang paku jambatan. Tamani benena, makkedani to pole mate bulu pella ro, Pak, mencing-mencing pe, mencing-mencingi kaca. Ternyata iya lapong punna bola, nasaba punna bola masekke, tinasolong, nasolong iyaro wae. Ko iya nasolong waseng ditambai. Rede si waina natambai si, rede si waina natambai si, mako tutu jamanna, maka jarang ko taung seribu. Rede natambai, rede natambai. Nasaba mangingi etta moti mata wae pella, de gaga messu, gora siseng makkeda massimana pale de massolong. Makkeda punna baia dampa-dampaki de mattajeng. Nah, siruntu'i. Jadi wajib to tu ipappari-pari nasaba iya tu to polewe tamue narekko engkai polangi barakka. Polangi barakka penre itu dalle, narekko lesui napaluroi dosana punna bolai, narekko engka ikhlas semata-mata karena Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kelima, yang terakhir, parellu toi paganti-gantiri iyanaritu tobae. Iyana melo ibahas. Na iya tobae parellu paganti-gantiri nasaba iya tu rupa tauwe bolak-balik atinna. Makanya ko melo doaki, mapala ri Puang Allah Ta'ala, Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Supaya magi renreng atitta, tenang kita punya hati dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bolak-balik. Kadang ya senang teppeki, kadang senang di lainnya si teppeki. Kadang ya sui mundur ko masigi, betta pabbangi, wenni pemeng, idi sidegaga taddenni, magi bolak-balik ati. Nasaba memang teppe'ta rupa tauwe, yazid wa yanqus, kadang bertambah, kadang kurang. Parellu dipapperi-peri tobae, narekko engkani metto ri ati, maka tobani, tobani, langsung ditoba, mapperi-peri toba. Nasaba nigi-nigi papperi-peri toba lao ri Puang Allah Ta'ala, majeppunna iyana ata ipoji ri Puang Allah Ta'ala. Coba kita buka surah Al-Imran, surah ketiga, juz keempat, halaman 67, ayat 135, bagian kanan atas. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah wastaghfir lahum, wastaghfir lahum. Aga naseng Puang Allah Ta'ala narekko engkani alladzina idza fa'alu fahishatan, narekko pegau'i deceng, pegau'i ja, fahisha, pegau'i ja, madorakai Puang Allah Ta'ala, silalona pole mabboto, oi langsung lesu nasaba ikaleng, pai toba na naseng yawa boto monri. Toba na, degaga itu botorangnge, jama-jama degaga kuenna, jama-jama setan kabbotorangnge toba na. Langsung toba. Au zalamu anfusahum, engkai nazalimi alena, najajari alena. Biasa najajari alena, solangi watakkalena, pole mattongka botolo, yarega mattongka jerigen. Nasaba kampung kue, tanyana botolo napake tau aku kue. Jarge si napake. Coni pake botolo, nasaba depa namaboko botolo, naka-naka nasalai. Jadi jarge 5 liter. Itu paling gampang makkelong, siapa bilang ballo itu tidak enak? Puang Allah Ta'ala makkeda tidak enak. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, langsung ya zakarullah, langsung marengerang, mengerang Puang Allah Ta'ala, wih, ternyata pada inungengnge harangi, toba na. Narekko mengerangi Puang Allah Ta'ala, langsung istighfar. Mastaghfir, istighfar, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, toba. Purana toba, dena najellingi jerigengnge, dena najellingi meja judie, nabbianni kartue, dena najellingi anggotana iyaro pabbotoe ca toba. Biasa tobae. Nasesse'ni alena. Nasaba itu tobae dari kata bahasa Arab taba yatubu, masdarna taubatan. Pada-pada narekko raja'a yarji'u, kembali, lesuki ri decengnge, poleki ri jae, majemmekki, lesuki mapaccing, itobakengngi, tobani. Tapi engka to toba, tania toba nasuha, toba nasuha. Narekko mapesse'i, mattanro-tanro, pesse paladangnge, pura demo ri ladang, sennoni demo manre sisampai ladang, mana tegi picu-picu ladangnge. Ah, toba nasuha ladang asenna. Makkotoni kadang narekko pole mabboto ikalewi, toba na purana piap-piap to, ada toba na puade na wabboto. Sebulan, 2 bulan, 3 bulan kemudian sogi pemeng riwerengi dalle nasaba toba naseng alena. Nita si anggotana jokka ko meja-meja judi naseng. To mabboto si rupai. Ah, iya. Atau iya anggotana to mabboto tu. Maddome, maddome tiki. Ko maddome hasipa, atau mappaulangi nasaba hiburan, tapi tinggal tu sempajangi. Aja tosi mappammula ini lettu tarasu lettu rewe dome tuttu, dome tuttu. Dena sikkiri, dena mana. Yolli mabbotoki, maddomeki, makkedai, arangi. Makkedai, yang pertama ko, pokokna acuri mawang, sebetulnya. Iya mena de nabboto nasaba tania mena pertama dina, apa ya jarang dome. Tojokka minung, engka ko acarae. Acara tahun baru. Serga-serga tahun baru, malah foto-foto ko Amerika, itu kalau ko Amerika, mega ladde. Pokokna engka maneng wirinna bendi star, beca star, bemo star, engka manenni, topi miring, topi tattongkang, minum maneng. Nasaba harang itu minumangnge, de wedding inung, nacaki Puang Allah Ta'ala. Nakari apa melli bos sama tu pale. Nah, ini bahaya tu. Iya meni inung narekko, tania nama dia ni narekko alena itaraktir, alena yaja. Allah naseng, nah, bahaya tu. Tania toba asenna. Tengngerangngi parentana Puang Allah Ta'ala, narekko purani naseng najama sisewa-sewa, napperi-peri pekko deceng, toba, iyanatu makessingngi. De'na tajeng makkeda bajapi, sangadipi, subu pemeppi. Nasadari alena makkeda narekko dea sempajang, dea puasa, madosaki, langsung itokko lengeng, toba. Tobai, kerrai, napatettikeng wae mata, nasessekeng ale, najanca pura de nanajama iyaro jama-jamangnge, iyana riasengnge taubatan nasuha, toba tongeng-tongeng. Nasaba memang idi rupa tau degaga to mapaccing je tu. Degaga to mapaccing. Engkami mega dosana, engka to degaga dosa, engka to cedde dosana. Engkami masigga toba, engka to mattengnga-tengnga toba, nasengnge balepi. Iyana tujuanna tobae. Na iya matu tujuan istighfar e, pappada tu lona palettae, itu S nasengna sikolae, engka tu tenre-tenre, messu mapute, natutupini oki e. Iyatu akkalibarakanna yasengnge istighfar. Jadi, iyatu istighfar menutupi dosa. Na iyatosi tobae, naleddai dosae. Naleddai dosae. Na iya matosae lao ri Puang Allah Ta'ala, magampang-gampang mo cedde ileddai, nasaba narekko massempajanni, ipakaritettikenni wae mata, yasessekenni ale, isalaini, kemudian de' metona melo ijamai, insya Allah natarima tobatta Puang Allah Ta'ala. Yang bahaya, yang berat itu dosa sesama. Dosata lao ri padatta ripancaji bahaya. Pura iceko-ceko wabbali bolata, pola pura ikalasiang pangellie, idi pangellie pura ikalasiang pabbalu'e. Iya batu naddampengeng Puang Allah Ta'ala narekko puraki siajjama-jamakeng, paddampengengnga puraki biasa ubellei. Narekko naddampengekki, amanni. Nah, itu bahayana tu narekko padatta ripancaji. Nah, itu na biasa mega manggarewe, maddare matu napalette, napalette pala dalam mori tanah tauwe, dero nengarang makkeda matu ko pole mate-matena na bali tega melo dampeng. Tega melo dampeng. Idi makkunrai mabbali bola biasa tu. Tangasso matu, apalagi mappuasa tauwe, tudang-tudang ira dengetta, istirahat ki santai, makkita-kita utu, seddi utu maddecca 10 bali bola manu. Biasa tu. Bagaimana, Bu? Kemana? De'mo mangaku. Mabiasa, maddecca, naseng sebenarna wenni, mukena baru napake, mette itang tu naseng, minreng tu naseng, nacicu tu. Ami sere, masae, pole tadi bolana leppa nasangi jama, makkita-kita utu, leppai, naseng age carita, makkeda benena ya, anu, na wenni, pake mukena baru, anu, minreng gare, naseng, iyo memang tu be, masa-masa mani tellui, sigetta-getta ki tu tama ranaka. Sigetta-gettaki, iya biasa ladde. Manu nanasu, bali bolana manasu. Biasa tu, masessai matu, nacoegapi busana timunna, busana sabungnge. Wih, burane panas, wih, pasuro-surona, lakkainna nabasa toi. Itu na makura gajina itu na pasuro-suro, ih, masessa sekali kami melo sibawa. Masessa sekali na telluni anak na tarongaki, masessa sekali. Ada to buku. Nah. Iya, gitu. Jadi bahaya tu, madosa ki ri buraneta, iya tu naddampengki Puang Allah Ta'ala narekko melo dampengki ko alena, madosa ki ri bali bolata, iya tu naddampengki Puang Allah Ta'ala narekko melo dampengki ko tau ceritai. Nasaba iya tu mattogewe, maggosipe, pada lo narekko nanre mamata dagingna to engka nacarita. Melo ki kira-kira manre mamata dagingna tau. Icarita ustaz iki, ustaz iki manenna ladde tu, maccarama tapi tempa nonno, madosa ki. Pole dena tello dampo koya ule suko sengka, rasani. Rasani. Jadi itu bahayana, aja lalo ki nengka capa-capa seni dosa. Nah, yakia aja toki nengka masalah nasaba mega dosa. Nasaba Puang Allah Ta'ala dena kita mirip. Narekko melo maki toba tongeng-tongeng, insya Allah natarima tobata Puang Allah Ta'ala. Iyami narekko maccule-culeki, nah, itu gaga laleng. Innal ladzina amanu, tsumma kafaru, tsumma amanu, tsumma kafaru, tsumma zdadu kufran, lam yakunillahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum sabila. Mateppe yolo, nainappa lekosi, mateppesi, lekosi, mateppesi. Ai, makkeda Puang Allah Ta'ala, pede maddampeng. Pede maddampeng. Toba i Puang, dena Puang kasiwa togi Puang, toba na Puang, senang baca senang jokka pasai, senggosi. Nasaba macam mana petterita matu, masih simpang situ boleh mulai. Sijui. Tambah-tambahi. Ako engka makkubu, Pak, de upagguru coleki sara. Ako engka bali bolata, manennapi, marepepi, nennana nennia macapilapi daripada otona, to matewe, ambulanse, ero wiu-wiu naro, marepepi timunna manenna narekko jala tana cerita, magampang ladde pabburana. Bongkar setangi ni, apa setan misalnya itu. Langsung giling bacaan ayat kursi. Bisa maga bali langsung, Allahu la ilaha illallah. Bisa maga, Allahu la ilaha. Ako camopi ya di bawah, ai yang bola setan itu. Bacaan penting. Itu sesana. Narekko engka meloki mattoge, maggosip, langsung yala bilang pinang, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Insya Allah, ako makkeda anggotata, manengka astagfirullah, na bali bola cerita, "Astagfirullah, astagfirullah." Magi bali bola, magi astagfirullah, na bali bola. Sepuluh cina, "Astagfirullah." Nah, setan tu itu, itu nah. Jadi, aja lalo kita kacapa-capai. Sebagai kesimpulannya, tama wettue, cappu si wettue. Kesimpulanna makkedae, idi rupa tauwe majemmaki. Engka tu palleddana, pattutu'na, astagfirullah. Nabitta, nabi, ijami tama suruga, engka na onrona ko suruga, yaddampengeng dosana pura laloe, nennia yang akan terjadi sudah dimaafkan, sudah dimaafkan. Naiya jana nabitta, iya naseng tobaka bekka seratu lalenna sesso siwenni. Naiya idi engka naga onrota ko suruga, engka naga jaminta yaddampengi dosata, engka naga jaminata muttama suruga. Depa gaga, Ustaz, maga pale makuttuki toba? Nah, ero tanda tanya ero. Jadi ini sebagai motivasi, insya Allah wenni pasilanjutkangi, nasaba sipattongeng mani bawang. Iya, narekko purani maccarama, kan dena tau jama. Jadi narekko puraki malengka carama, sibuk mopi massappa, aga tu matu, aga sisangadi. Naiya pappasekku, aja talului harangnge, tasappai hallalae. Iyamitu namaressa narekko de yappasanre ri Puang Allah Ta'ala. Iyamitu namaressa isappa hallalae narekko tannia karena Allah ki massappa dalle. Massappaki nasaba linomi melomi mancaji sogi, maressa talolongeng dalle itu. Messuki bolata maddare nasaba melomi mega waramparatta, tania karena untuk panre indo anatta semata-mata, maressa ilolongeng barakkana jama-jamangnge. Makkoni kapangnge riala ada-ada siparengngerangi, narekko engka kassalanna, itu datangnya dari diri saya pribadi, narekko engka tongenna, itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memiliki segala ilmu pengetahuan dan kepintaran. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.